Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata COVID-19 ana jep ai lam ding yang galaw nga ai hta, Jun lai shata 20 ya shani hte Jun lai shata 25 ya shani, COVID-19 ana kap hkrum ai masha marai, 168 bai jep mu jat ai lam, Sinpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ningkap komiti kaw na chye lu ai. Jun lai shata 20 ya shani ana jep mu lu ai ni marai 92 rai nna, dai ni gaw Mai Ja Yang Institute of Education jawng na jawng ma ni hte, magam gun jawng sara sara num ni hte Federal Law Academy jawng na jawng ma ni re hpe chye lu ai. Jun lai shata 25 ya shani ana jep mu ai gaw marai 72 rai nna, MIED jawng kaw na jawng ma marai 69 hte Mai Ja Yang lawk mali kaw na mung shawa marai masum re lam chye lu ai. Mai Ja Yang muklum kata COVID-19 ana jep mu lu ai masha jahpan, marai 555 nga ai hta, marai 58 gaw positive kaw nna negative rai sai majaw, laksan shara taw nna gawn lajang nga ai hte, ya aten positive marai 493 hpe mung, tsi gawn lajang nga ding yang re hpe chye lu ai. Muklum kata nga ai mung shawa yawng hpe Jun lai shata praw 9 ya shani kaw na swab jep ai lam galaw nga ai re. Ana jep mu lu ai shara ni hpe lockdown galaw nna, muklum kata nga ai mung shawa yawng hpe ana jep ai lam galaw ai hta, ya aten num daw lahkawng lang ngu na bai kahtap jep nga sai re lam na chye lu ai. COVID-19 ana zinli gaw hkrang nsam galai ai hte, lawan dik ai hku chyam bra wa nga ai majaw, ginjaw ginra ginwang ginjaw, Sinpraw ginwang ginjaw hta ya hkyak hkyak byin hkrum nga ai COVID-19 third wave aten hta masha hpawng chyawm ai lam, hpaji jawng yawng hte, nawku makam masham hpawng chyawm lamang ni yawng hpe pat hkum da ai re. Tinang up hkang ginra dingdung ginwang ginjaw, Sinpraw dingdung ginwang ginjaw ni, law hkawng ginwang shara ni hta mung, ya aten hkawm sa hkawm wa ahkang pat da ai lam nga ai re. Mung shawa ni yawng mung, COVID-19 ana zinli makawp ninghkap tara ni hpe marai hkum shagu hkan nang hkan sa makawp maga na matu mung, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na mung, ding yang ndau nga ai re hpe chye lu ai.